Esaki ta un proyekto ku nos ta yama Eiland Breindag. Esaki ta un proyekto ku EOZ huntu ku skolnan di Boneiru ta organisá pa un grupo di mucha ku nos ta bisa ta mas talentoso, den e sentido ku kognitivamente nan ta laga mira ku nan ta un tiki mas avansá, un desaroyo un tiki mas avansá pa ku esaki. Anto den skol mes nan ta haña un programa speshal ku nan ta usa un método ku yama levelwerk. Anto un bes pa aña nos ta purba challenge nan ku diferente workshop i proyekto. E aña aki ta e di tres aña ku nos ta organisá Eiland Breindag i e ta den un konsepto nobo. Nos a skohe e aña aki pa aserká kompanianan lokal, anto duna nan e informashon nesesario pa brinda e alumnonan aki un proyekto ku ta reta nan. Dus ku ta reta nan kreatividat, ku ta reta nan vaardighedennan pa solushoná problema. Dus asina e yori huntu kada un di e kompanianan aki a brinda awe di ocho or pa diesdos or e proyekto pa e muchanan. Dus nos a reuní na Jong Bonaire, anto di einanan nos a bai ku bus na e diferente kompanianan. Si. Di kuantu mucha nos ta papia di dje aki? Si, e aña aki nos tin 102 mucha ku ta partisipá, partí den e diferente skolnan, Pelikaan, Cristo Bon Wardador, Kolegio San Bernardo, Kolegio San Luis Bertran i Kolegio Skol Amplio Papa Cornes. Kua ta e kompanianan ku ta partisipá? Aha, nos tin entre otro EOZ, nos tin e Mangrove Maniacs, nos tin Bia, nos tin Credits, Nos tin tambe Cargill, Contour Global, nos tin Bonlab, tambe nos tin un persona ku a brinda un proyekto di Lego, tambe nos tin GM Entertainment ku ta duna un proyekto di muzik, anto nos tin Engelhard Productions ku ta brinda un proyekto di media. Kon boso ta skohe e muchanan? E muchanan ta wòrdu skohé a base di nan prestashon den skol. Dus nos pa ku esei nos tin un kriteria, si bo ta kana mínimo dies luna mas òf mas dilanti ku e nivel ku bo mester ta. Muchanan di kua edat bosan ta usa den e proyekto aki? Si, pa ku e proyekto aki nos tin muchanan di grupo kuater te ku grupo ocho, pero den skol nan ta haña nos ta traha tambe ku e alumnonan di grupo tres for di yanüari. Dikon boso a skohe kompanianan lokal pa traha kuné? Esei ta un bon pregunta. E aña aki nos a skohe en bèrdat pa traha ku kompanianan lokal. E tin di haber ku nos ke pa e alumnonan mira eigentlik kiko e isla tin pa brinda i asina nan ta mas enbolbí tambe ku problemanan ku na Boneiru nos tin, nos ta nos ta enfrentá. Anto asina ora nan bai studia e E e ya, e link, e band ku nan tin ta pone tòg ku nan ta skohe pa bini Boneiru bèk mas liye posibel.